တိဿု နိမိတ်ဆုများ ကင်းစင်လွတ်ပါစေသော ပုဗ္ဗန္တသုတ္တောမြတ်ကြီး။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ဘဂဝါတော ဘုန်းတော် ခြောက်စုံ တန်ခိုးတော် ဂုဏ်နဲ့ ပြည့်စုံတော်မူသော မြတ်စွာဘုရား။ Arahato ကိလေသာ ကင်းစင်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရား။ Arahato ဆိပ်ကရာအရပ်တို့၌ပင် မကောင်းမှု ဒုစရိုက်တို့ကို ကိုယ်တော်၌လည်း ပြုတော်မမူ၊ နှုတ်တော်ဖြင့်လည်း ပြောတော်မမူ၊ စိတ်တော်ဖြင့်ပင် ကြံစည်တော်မမူသော မြတ်စွာဘုရား။ Arahato လူနတ်ဗြဟ္မာသတ္တဝါအလုံးတို့၏ ပူဇော်အထူးကို ခံတော်မူထိုက်သော မြတ်စွာဘုရား။ Sammāsambuddhassa သစ္စာလေးပါး မြတ်တရားကို ဆရာမကူ သရဖူဉာဏ်တို့ဖြင့် ကိုယ်တော်တိုင် သိပြည့်စုံစွာ သိမြင်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရားအား Namo ရိုသေမြတ်နိုး လက်ဆုံမို့၍ ရှိခိုးကန်တော့ပါ၏ အရှင်ဘုရား။ Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano. Evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Pubbaṇhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. အတိတ်ဆိုး နိမိတ်ဆိုးများ ကင်းစင်လွတ်ပါစေသော ပုဗ္ဗန္တသုတ္တောမြတ်ကြီး။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ဘဂဝါတော ဘုန်းတော် ခြောက်စုံ တန်ခိုးတော် ဂုဏ်နဲ့ ပြည့်စုံတော်မူသော မြတ်စွာဘုရား။ Arahato ကိလေသာ ကင်းစင်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရား။ Arahato ဆိပ်ကရာအရပ်တို့၌ပင် မကောင်းမှု ဒုစရိုက်တို့ကို ကိုယ်တော်၌လည်း ပြုတော်မမူ၊ နှုတ်တော်ဖြင့်လည်း ပြောတော်မမူ၊ စိတ်တော်ဖြင့်ပင် ကြံစည်တော်မမူသော မြတ်စွာဘုရား။ Arahato လူနတ်ဗြဟ္မာ သတ္တဝါအားလုံးတို့၏ ပူဇော်အတုကို ခံယူတော်မူထိုက်သော မြတ်စွာဘုရား သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓဿ သစ္စာလေးပါးမြတ်တရားကို ဆရာမကု သရဖူဉာဏ်တို့ဖြင့် ကိုယ်တော်တိုင် ပြည့်စုံစွာ သိမြင်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရားအား Namo ရိုသေမြတ်နိုး လက်စိုးမိုး၍ ရှိခိုးကရောပါ၏ အရှင်ဘုရား။ Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano. Evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane. Arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Pubbabhaṇḍasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ကတ်ကြီးသုံးပါးဘေးမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်စေကြဖို့အလို့ငှာ ဒါနပရိတ်တော်မြတ်ကို နေ့စဉ်မပြတ်နာယူပူဇော်လှူကြပါကုန်လော။ နေ့စဉ်နံနက် အိပ်ရာထသည်နဲ့ ကိုးခေါက်၊ ညအိပ်ရာဝင်သည်နဲ့ ကိုးခေါက် ပူဇော်ဝတ်ယူနာယူကြပါကုန်လော။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhānaṃ jīvitassa nāssa kenaci antarāyo kātuṃ yathā me hotu. Atītaṃ te buddhassa bhagavato apariyātaṃ ñāṇaṃ. Anāgataṃ te buddhassa bhagavato aparihātaṃ ñāṇaṃ. Paccuppannaṃ te buddhassa bhagavato aparihātaṃ ñāṇaṃ. Imehi ṭhānehi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuppaṭivuttaṃ. Sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuppaṭivuttaṃ. Sabbaṃ manokammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuppaṭivuttaṃ. Imehi sayyidhammehi sabbahānikkanattha buddhassa bhagavato natthi jhānassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi viriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi dhammehi sabbahānikkanattha buddhassa bhagavato natthi dvā, natthi ravā, natthi abbhudā, natthi vikarītattha, natthi abyāvanamano, natthi appaṭisaṅkhānupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi dhammehi sabbahānikkanattha buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyassa dussaritaṃ, natthi tathāgatassa vacī dussaritaṃ, natthi tathāgatassa mano dussaritaṃ, natthi atītassa buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ, natthi anāgatassa buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ, natthi paccuppannassa buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ, natthi sabbakāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivaṭṭaṃ, natthi sabbavacīkammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivaṭṭaṃ, natthi sabbamanokammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivaṭṭaṃ. Imaṃ dhāraṇābhidhānaṃ asammāṃ sabbasattānaṃ ṭhānaṃ lenaṃ saṃsāraparabhidhānaṃ ekaṃ mahātejaṃ. Imaṃ anantadhāraṇaparittaṃ nāḷehi vāsehi paripucchehi dasākārehi vijjānakkameyya udakena rakkheyya agiyā daheyya na paṭhaviṃ na iyārakkho na dviyārakkho na tiyārakkho na catuyārakkho na omadakaṃ na bodhakaṃ manussehi amanussehi na hiṃsakaṃ. Taṃ dhāraṇaparittaṃ yattha katamaṃ sālo mahāsālo sālite mahāsālite pugghe mahāpugghe samāde mahāsamāde purimaṅgame dhammamaṅgalaṃ. Imaṃ kho pana dhāraṇaparittaṃ satta sattādisāva sambuddhā koṭihi bhāsitā vate avate gandhabbe agandhabbe rūpe arūpe sīve asīve ghare aghare dharaṇe adharaṇe ilimili tilimili rūrukkhe bārūrukkhe purimaṅgame dhammamaṅgalaṃ. Imaṃ kho pana dhāraṇaparittaṃ nava navuttarā sammāsambuddhā koṭihi bhāsitā diṭṭhirā taṇṭhirā maṇḍirā rogirā gaḷalā dubbhirā etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Dhāraṇaparittaṃ niṭṭhitaṃ. ကတ်ကြီးသုံးပါးဘေးမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်စေကြဖို့အလို့ငှာ ဒါရဏပရိတ္တုမြတ်ကို နေ့စဉ်မပြတ် နာယူပူဇော်လှူကြပါကုန်လော။ နေ့စဉ်နံနက် အိပ်ရာထသည်နဲ့ ကိုးခေါက်၊ ညအိပ်ရာဝင်သည်နဲ့ ကိုးခေါက် ပူဇော်ဝတ်ယူနာယူကြပါကုန်လော။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhānaṃ jīvitassa nāsakā kenaci antarārogā dujjatā me hotu. Atītassa buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ, anāgatassa buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ, paccuppannassa buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ, imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivaṭṭaṃ, sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivaṭṭaṃ, sabbaṃ manokammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivaṭṭaṃ. Imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi jhānassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, Natthi vīriyatā hāni, natthi vippasanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthideva natthideva natthidhabbutā natthivikāritattā natthiabyāvaṭamano natthiappaṭisagganubbhā. Imehi aṭṭhārasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyaṃ dussaritaṃ, natthi tathāgatassa vacī dussaritaṃ, natthi tathāgatassa mano dussaritaṃ, natthi acintassa buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ, natthi anāgatassa buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ, natthi passuppannassa buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ, natthi sabbakāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbekammaṃ ñāṇānuparivattaṃ, natthi sabbavacīkammaṃ ñāṇaṃ pubbekammaṃ ñāṇānuparivattaṃ, natthi sabbamanokammaṃ ñāṇaṃ pubbekammaṃ ñāṇānuparivattaṃ. Imaṃ dhāraṇābhitthaṃ asammā sabbasattānaṃ ṭhānaṃ lenaṃ saṃsārapāramitānaṃ ekamahatejaṃ. Imaṃ anantadhāraṇaparittaṃ ṭhārehi vāsehi parimuccehi dasākārehi visanakkhameyya udakena rakkheyya aggiyā daheyya. Na paṭhaviṃ na iyārakkho na dviyārakkho na tiyārakkho na catuyārakkho na omantakaṃ na bodhakaṃ manussehi amanussehi na hiṃsakaṃ. Taṃ dhāraṇaparittaṃ yathākaramā sālo mahāsālo sālite mahāsālite pugghe mahāpugghe samāde mahāsamāde purengāmi idamangalaṃ. Imaṃ kho pana dhāraṇaparittaṃ satta sattatti sammāsambuddhā goṭṭhehi bhāsitaṃ vate avate gandhabbe agandhabbe rūpe arūpe sīve asīve kāre akāre dhāraṇe adhāraṇe ili mili tili mili rurukkhe pārurukkhe purengāmi idamangalaṃ. Imaṃ kho pana dhāraṇaparittaṃ nava navuttariyā sammāsambuddhā goṭṭhehi bhāsitaṃ diṭṭhilā daṭṭhilā maṭṭhilā rogilā kaḷalā dubbhilā. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Dhāraṇaparittaṃ niṭṭhitaṃ. သိဒ္ဓိ ဆယ့်နှစ်ခုနှစ်ရှင်သော မဟာဝိရပရတနာ ရွှေမိုးငွေမိုး ရွာသွန်းပြုစေသောဂါထာတော်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, Yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Sammādiṭṭhi pañcasīlaṃ aṭṭhagāmisudesitaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Na jīvitena nāpi kātuṃ buddhassa kenaci, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Na ñāṇañca ropi kātuṃ buddhassa kenaci, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Na rasmiñca ropi kātuṃ buddhassa kenaci, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Buddho pi cakkhāropi natthi lohitassudānaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Sattā me buddhā serāmi sattaro natthi sabbadā, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Sattā me dhammā serāmi sattaro natthi sabbadā, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Sattā me saṅghā serāmi sattaro natthi sabbadā, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, hitaṃ saraṇaṃ upemi, mariṃ na vijjati. Etena saccavajjena pavassantu sattayātanā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, hitaṃ saraṇaṃ upemi, mariṃ na vijjati. Etena saccavajjena pavassantu sattayātanā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, hitaṃ saraṇaṃ upemi, mariṃ na vijjati. Etena saccavajjena pavassantu sattayātanā. Mahāvedappamāṇaṃ niṭṭhitaṃ. ဓနသိဒ္ဓိ စံနဲ့ကံနဲ့ယှဉ်သော မဟာဝိတပရတနာ ရွှေမိုးငွေမိုး ရွာသွန်းပြိုစေသောဂါထာတော်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Svākkhāto bhagavato dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, Hotu me ārūpavandanaṃ, hotu me dukkhavandanaṃ. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me ārūpavandanaṃ, hotu me dukkhavandanaṃ. Sammādiṭṭhi pañcasīlaṃ aṭṭhāṅgāmi sudesitaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me ārūpavandanaṃ, hotu me dukkhavandanaṃ. Na jīvitantaraṃ api kātuṃ buddhassa kenaci. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me ārūpavandanaṃ, hotu me dukkhavandanaṃ. Na ñāṇantaraṃ api kātuṃ buddhassa kenaci. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me ārūpavandanaṃ, hotu me dukkhavandanaṃ. Na rasmiyantaraṃ api kātuṃ buddhassa kenaci. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me ārūpavandanaṃ, hotu me dukkhavandanaṃ. Buddho pi sakkāhāro pi natthi lohitassudānaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me ārūpavandanaṃ, hotu me dukkhavandanaṃ. Sattā me buddhaseṭṭho pi saṃsaro natthi sabbadā. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me ārūpavandanaṃ, hotu me dukkhavandanaṃ. Sattā me dhammaseṭṭho pi saṃsaro natthi sabbadā. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me ārūpavandanaṃ, hotu me dukkhavandanaṃ. Sattā me saṅghaseṭṭho pi saṃsaro natthi sabbadā. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me ārūpavandanaṃ, hotu me dukkhavandanaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Hitaṃ saraṇaṃ upemi, parikhiṅkhaṃ na vijjati. Etena saccavajjena pavassantu sattayatanā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Hitaṃ saraṇaṃ upemi, parikhiṅkhaṃ na vijjati. Etena saccavajjena pavassantu sattayatanā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Hitaṃ saraṇaṃ upemi, parikhiṅkhaṃ na vijjati. Etena saccavajjena pavassantu sattayatanā. Mahāvettapamāṇaṃ niṭṭhitaṃ.